Imagi bungo Naomi. Ibungo. Hello, okay, Mama. Ibungo. Ibungo silang sayang siya. Imagi pa sa akin naman ako ko. Imagi bungo. Ibungo. Nasaan mo sa iyo na pulo ko? Imagi mo. Nalaksin na ulo. Umari-warit ako, Ibungo. Angan dia biskuit dia pura belai no. Angan dia nak apa kemayang kan mana lagi tak mati. Tapi nak angan dia ni dah thamgal angan dia kemayang kan mana lagi tak mati. Lagi di rumah kan nanti lagi. Angan dia pura seko. Lagi tak mayar orang sen. Seko. Abema, tasawuf hibon bukta cau gekwa. Bunda lah yang. Biar masih bukan anu. Kau tak tahu deh. Pasti, kau tak tahu lah. Biar mana tak tahu lah, nggak diam ket lain nak. Nadi angan ori kya dinung si jai laisa makum farak pada aina wajai hobi koira miro hobi ya mana masing logo lai lo mana masing ina saya yung na lalon bising na pure kobi dagi hangam dagi alu dagi hingonda karing tale hodre aduna bungasi yumda kotha na pulse polam sing Kau tak tahu, ayah sih bunuh kalau tak tahu betul aku nak bayar aja. hobi ya nang se hajik lai sabi mapum phara bani ne ai sina pakhang ni ne ai gi jumda nang na tom to koi bala ise miam na ur kai na gi do no thôi biết, tôi giờ thì cái nó pa thì cái này nhá nó phải nói hai rồi này, ai cũng đi phơi ai đi nó pa này nè, nó pin nó ngon số là cái này nè, nó pin nó ngon mình là phải nói hai cái rồi này thôi biết. Cháu gái cái gì là cái gì này mà nó vậy em khăn đi. Thôi biết ngày không nắng
ꯉꯥꯡ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯆꯥꯎꯒꯤ ꯈꯪꯉꯣꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯆꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯀꯥꯎꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯧꯕꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯄꯥꯏꯀꯣ ꯕꯤꯖꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕꯒ ꯇꯥꯗꯦꯀꯣ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ ꯒꯥꯔꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯤꯔꯕꯗꯣ ꯇꯥꯆꯥ ꯇꯥꯆꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯇꯥꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯒꯥꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯆꯪꯉꯒ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯅꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯏ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯃ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯩꯌꯦ ꯃꯄꯨꯟ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯒꯦ ꯃꯄꯨꯟ ꯑꯃ ꯂꯧꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯃꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯎꯒꯦꯀꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯁꯦ ꯉꯥꯛꯇ ꯐꯝꯃꯨ ꯑꯁ ꯀꯩ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯏꯁꯦ ꯋꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯕꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯣꯛ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯕꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯍꯩꯇꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯩꯇꯕꯩꯅꯦ ꯏꯅꯪ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯟꯗꯦ ꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯊꯨꯡꯕ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯊꯤꯔꯣꯏ ꯕꯦꯝꯃꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯃꯒ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯁꯨꯔꯒ ꯄꯪꯂꯩ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯕꯦꯝꯃꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯝꯃ ꯑꯁꯥ ꯇꯧꯗꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯕꯦꯝꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯠꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯝꯃꯒ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯩ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯕ ꯑꯁ ꯅꯪ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯃꯝꯃꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯍꯦꯛꯑꯒ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯍꯪꯒꯥꯝꯒ ꯂꯩ ꯇꯥꯆꯧ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯁ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕꯩꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯑꯝꯇ ꯍꯦꯛꯎꯒꯦ ꯍꯪꯒꯥꯝꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯣ
ꯁꯨ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯡꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯈꯛꯇꯅꯤꯅ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯦꯞꯅꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯏꯟꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯌꯥꯐꯝꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯆꯧꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯀꯔꯤꯝꯇꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯗꯅ Bani ke tujuan? Oh, udah sih bata deh. Nang sih mak, bani kena dia sahi ini sure, kayak nomor tercian jana. Saya malam zara. Ngam dua ya roh, kayak ai noi tungan dengan tu ni, kayak gimana ni tolak berapa? Ai hujan sih gitu. Dada, namanya tahu kan? Aku tak punya lagi. Aduh yang tolak tahu, ai ngayang gitu. Hei dada, itu lagi. Bema! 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 Masuk sih. Bema! Amta ngako. Nang bema ubra. Tachau, Kay na nang tumilay din niya. tachau bema di lupa lucu hebat. Ha. Nabi nanggo bingung kamu terserah Mama kakak sih. Kakak sih mama. Mama, chalo yang ngasih, itu masih bingung tanah lagi. aduh kari binamna matwai mo kari sukalun ningol hai bisninya mapang lai magi matam yauraga di timna chari ko se chanan lo se aduna nangi nasan nupi aduna mayum makai pan raga su nangan maduda nuai ta ka ri ta khalun nasan nupi aduna mi mayum maduda masa masu than nala oh tana sadana ka ta tana yang nuai ya tana hingdo madu hingna beli nan oh nuai ta ka ri ta khalun Mama, isu mafanda ini sini, cendo ya kamu mengain lagi uisnya. to aduni nang bi so krong da bani nang nuai tana lebi yaroi ko riki masu magi ngaya lagi na ban nang nasana khallo nasani so kromo ngai ka bakari ta khallo ma masu nang athata cinta to ro nuai tana lebi tu bu da kai gawar ka zanu ma hai da sangai ni adudi ma masu mu chalgi ko Mama isum lagi hore. le Lembia, lebia, ini lain. Kamu mau tetap? Kakak lo, kamu. Tachau, bema di cakap berapa cakap?
Thoi Dema tuh satu belak nomor aja. Ada Thoi nang nak boleh bani di bani tu. Oh boleh di. sida nang natunda leda kasu nungaram ina mama pusar na bataw ado matam sa thinjale ay chonki nang nadi angang oi ringai kaya dinung sijai lai sham pung pharak pud ai na wajai nang